아침 햇살과 Phung kaham jotono no, haino hai lamsok pura ang thaksa kwtal vlog o. Phungni 10ta tamwi tongo. Hwnkhe emon khe satung. Nai nai bai phataro satung mani oma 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 pura chang chang. Hinkhe ang manwi rok hojak mamwi rok hwnkhe ma song paikha ang khe manwi khemwi hojaknai tongo kwbangma aswk bangthaya. Hinkhe ani bwsani bagwi dal bok sai rwkha do. Dal suna hinwi phaima se kaisa jinis nugwi rwkha naibaigedi. Iko thaichuk bwlai. Thaichuk bwlai se lori tongo nahari nahari. Hilikma se. Tamo bo thaichuk bwlai ni yong. Ang khe uanathaka tamo bwlai putumsa kwlai phaima ba lori tongkha sikiri tongkha hinwi. Pura uanasugwi thangkha. Taise tini chwng aichung 3ta bachalaijak ya da, hinkhe phungni 6ta thuwi ni 8ta o sijao. Hinkhe aichung 3ta bachaphuru bachakhe ang khina muchungo, khina hinwi thangma se nobar rok kwrwi ta. Sir sikirijakha saimaliya sida haino. Ma dobo mani taisa no hamriyo. Pura. Latrine nok to tin nok era. Tino chwng omtwi khaima hai khe. Hai khe pung tiro. Wainwi. Wngo latha rok bai khaimani buphang bwlai nangwi khaima hai wngma hai khe. Hwnkhe ang uansuk seng seng bwkhano methebwi tong ta. Omo nobar phai se buphang bai se pungo. Kono ya, hwnwi seng seng no bujugwi tong tiro ta. Amsi ulo khe buphangni ukulung buphang se gri gri khe jang rijagwi se twi se poto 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 kwlaijak kho. Hwnkhe homa homa wng tong maliya hinwi doro doro khiyor soi se ma khabrum sio. Pura waisa direct kao tele tini no gedi ba nus nuhliya. Waisa suja o jaga khachingma phaikha. Pura kiri suka miya horo ma tai 3ta somoyo. 3ta time nugwi se tei kirikha wngkho. Conjuring film rok naimani agi rogo abo bo 3ta hwnkhe gori pathak thango hwnkhe 3ta somoyo hwnkhe gori pathagwi burasa phaimani jora pho aphuru hwnwi tei aborok muitu manwi tei bwkha bukur sao kwrwikha kharima phaikha hwnkhe buphano sosai kwlangkha bwsano khe mobile phunuk kwlangkha. Hwnkhe buphano hwnkhe sochaui bono bo hawari kwlangkha ang se. Bwsajwk simi se mobile nai tongo gerogwi. Wngkha bolobwi bupha khe mwtwrwi thangjak haono. Amtwi hai rok bwsano saichung khibiui se mwtwrwi thango bobo. 10ta tamsukya koi ko 9:43 TV o nugwi tongkha na. Hwnkhe ma khai beraina hinwi ongkhor thangkha chwrai twlangwi. Bo khe botok se kwlaijak sob somoi amtwi bini. Hwnkhe noganti o ma mamwi song paikha phungni. Hwnkhe ang khai ani mamani bagwi dal rwgwi tongjak. Tei tamsa no hwnwi bono dal, dal bai alu bhaja, 150 rwkjak, koiphol rwkjak. Tei mama. Hwnkhe rok bo paisa rwma se asa. Cheraino ma twlang sini mai khurdi phaikha mai chana hinwi chini mui tini ni ko loti. Bini oro bo semna obo khe miya horni gudok borok miya gudok khaimani. Ani mama bo sok paikha nogo eko sok paikha bo oro bag rok check khaio. Hwnkhe bupha khe mai chabai rokoi tongo. Ang khe rudis. Mani kisa rest khainai TV nai tongkha ta hwnkhe. Ang ko ri chomjak ri suna tongkho. Balting thaisa ri chomjak. Khe ani mama no mai charwi paikha tini se bo mai paisa se ang kisa tubukha bwla. Tini khe chabaikha. Dal sombar riyaui dal rwgwi simi charwi rwkha hwnkhe bo thokjakha. Ani mama yang phaide ba dogana o yang twi ongkhorna naio aro nok phari rohormani o kagoj rok khis khibijak ya kho. Bono oro kagoj rok sapik bai mani o kagoj rok no nok phari rohorkha o aro phari rohorkha abo phari tlangjak ya kho tei ani. Yang phaide. Oro chwraino tukur bai khe muthurnani hinwi boi rwma se. Borok khe aro se rokolai hai khe phikungrok kalai wnglai tonglaio kho. Kwlainai o chwrai tini. Iko, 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 iko. Ari bor se bachana mojak bwla sa. Ayang khe video tisajak. Kwlaina? Wngma? Khikur bukur phari khe se bani. Tabuk hwnkhe ani tuition paikha. Hwnkhe ang vlog se rijak kha. Chini nogo kumui phaijak, kumui. Ekdom kumui, favorite kumui, ekdom borok kaham kumui. Headmaster khai tongo ani kumui, headmaster. Hai. Hwnkhe kumui bai kok salainai, 6ta tam thangkha, emne khe tuition 5ta o pai thango. Haiphano 6ta tamwi thangkha, kumui bai kok salaima hwnkhe. Hor kaham kumui. Belai belai khe hambai help khaima bagwi. Tata kumui. Hwnkhe tabuk hwnkhe gari o da? Ani mama gari o se swtwi kuphur rikha ble. Ma se mamui song tongkha na, kumui kok se tongkha bagwi mai mui mui song maliya. Tini phungo mai ma songya miya, mai ma songya last lachi se mai chanani ang. Bai. Mamui bo ma songli. Bai khe songna hino jora se kwrwi hinkhe ani. Mai khurchi phaikha mai chana hwnwi eko ma tam tam songkha. Ukhamkha sikam chwng swkango mono o paitumani. Hwnkhe obo khe phungni loti. Hwnkhe obo khe tok bukur. Dorom paibai songo. Chaina agrana. Jeswk wngthok. 8ta tamwi tongo. Dipor mai chajaya bwla mai khoikha. Hwnkhe bini bagwi khurjagwi twi bwskango. Bo khe mamano bini sosoi bai twnwi thangma songkhe chai paijak. Chaina gana khoma. O khangkha sikam gudok thok sukha. Sampapsi papsi moso yoksi yoksi khai kwkhwi. Khas khao khwiya. Mai chaini paigena hwnkha ang. Tang khita. Ari, bor rujui thanna khesa. Yakung selaka. Siya sarai le. Khatwi bai khitaro bini nana, bini chachai no. Ai, ma, achomsa bumkhang rogo khiklai rwnai se. Ei, cherai soitan. Phari mama nogo thangsinai hade. Thangsinai da. Phari, phari. Phari. Phari romde, yak romde. Nini mama kok bui suka nukha da. Good night ne. Khibidi abo, khibidi buksa. Khibidi abo, juja khaidi. Juja khaidi. Juja khaidi a packet no. Tata rwdi puso soino. Juja khaidi, juja khaidi. Che. Ni khita tiyo babu. Hindi ako. Hindi. Hindi nogo. Bamna. Hari, hari. Bamya himwi thang. Bini ta Mongolti hinwi rinai sa. Ba, thok phulni rwngkha bwle ani. Thok phulmani saing siso. Swilaiman hari ko, swiya bai. Kiting kiting khum hai. Dem de, chichi nangjak. Chichi, chichi, juja. Wngkha ta khon mai cha bai ako. Dam. Horni 10ta 15 tamwi tongo. Mairok chabai khe, kubai khe, bwsabo thuka. Hinkhe TV nai tongmani, yang TV o se o se nojor wng thangkha ani. TV o kumir rokni nai tongmani. Bobo nai nai o se akorson wng tongkha. Hinkhe ba yang o video on khaijak, kumphano sana pala maya wngwi yang se hai wngwi tong bwla se. Hinkhe ani bwsano khai bisna o ri rwkha. Bupha khai iko. Bini tomung. Bini tomung tai tamo. Saka bisna kalai di, mwtwi phaikhe bisna kalai di, kalaiya. Selekang, selekang. Hwnkhe Ang to sele phano hwnkhe twi ma tongnai. Norok khe video bahai naijak kha, nainai comment khai sabaidi. Tai subscribe khai korok subscribe khaidi, jotono no hor kaham. Tata bye bye. Ya ani khunju o tamjani wngwi nai mani khe robonwi phaikha ikolo. Hwnkhe teisa khulukma paijago kha o. Khulugwi sitma tonjago gorano. Ekdom kanmaya khunju kisa kheno. Oro gui phai kwsa wngwi bodla wngwi budul wngwi.